näeks, et ta seda vaatab, et siis oota. Päris, et ka see on. Jaa, see ma teen sulle ära. Sest et siin on nagu päris hirmus seist või. Nii. Teeme midagi lahedat, oota. Jagame kuskilt siit pooleks. See on üks pool ja see on teine pool. Ja siis kui ma ütlen, sest on teid, siis ütlete võimaluste. Ja kui see on teid, siis ütlete festival. Davai. Saite aru? Tõuske püsti, jah? Mis ta istub? Okei, okay, oota. Olete valmis või? Jaa. Ah, ei, või lihtsalt parem tööle, siis tõstan käe üles, siis tõtt võimaluste ja siis pole otsa festival järgi. Jaa. Likeige, subscribeige ja võtta. Mul on ju mikker ka. Jääge. Meil on ekraani peal üks video, mis on siis sissejuhatus tänasesse osasse. Et vaatame selle ära. See oli siis film. Nüüd me loeme seda osa, mis piiblis kirjas on, et kui eile Jakob rääkis sellest, kuidas te võiksite Jeesuse kutsuda enda paati või siis lubada enda paati, siis ma loodan, et te seda tegite ja selles midagi halba ei ole, nii nagu võimaluste festival on võimaluse täis ja ma arvan, et Jeesus saab selle võimaluste festivali ajal sind kõnetada ja sulle rääkida. Võtame ette selle reede hommiku, nagu te näete, täna reede hommik. Ja. Me loeksin selle läbi, te võite mõttes kaasa lugeda. Ja Jeesus käskis seda maid oma jüngrid paati astuda ja sõita vastaskaldel tema eele, sellal kui ta laseb rahvahulkadele minna. Kui ta siis rahvahulkad oli minema lasknud, läks ta üles mäele üksinda palvetama ja õhtu jõudes oli ta seal üksinda. Aga paat oli juba hulgamaad kaldast eemale eemaldunud, heitlemas lainetega, sest tuul oli vastu. Ent neljanda löövahi korral tuli Jeesus nende juurde järve peal kõndides. Aga Jeesust järve peal kõndimas nähes ütlesid jüngrid kohkunult, see on tont. Ja hakkasid hirmu pärast kisendama. Aga Jeesus kõnetas neid seda maid. Olge julged, see olen mina, ärge kartke. Peetrus vastas, issand, kui sa oled sina, siis käsi mind tulla enda juurde vee peale. Tema ütles, tule. Ja Peetrus astus paadist välja ning kõndis vee peal. Ja tuli Jeesuse juurde. Aga tuult nähes lõi ta kartma ja hüüdis uppuma hakates, issand, päästa mind. Jeesus sirutas kohe oma käe haarastemast kinni ja ütles talle, sa on nõdra usuline, miks sa kahtlesid? Ja kui nad paati astusid, rauges tuul. Paadis oli ja taga kummardasid teda ja ütlesid, tõesti sina oled Jumala poeg. See on üks üliäge lugu, mis ongi üli äge lugu ja ma nii väga loodan, et kui juba eile te saite panna, kui Jakob rääkis, et te võiksite ennast võimalikult palju panna Peetruse rolli ja mõelda ennast tema asemele, siis ma arvan, et täna on kindlasti see koht, kus sa võiksid seda teha. Tänane pealkiri on raskustest tugevamaks hommikuse teema ja ma arvan, et me keegi ei taha oma ellu raskuseid, aga vahel on just paraku need ka asjad, kus me saame tugevamaks ja saame ka usus ja elus tugevamaks kasvada. Ja see sõnum täna ei ole siin mitte kristlastele või ainult kristlastele, see on kõikidele, sest Jeesus kutsub täna meid kõiki vee peale kõndima ja ma olen sellest täiesti kindel. Ja mega äge, kui sa täna läheksid siit sinne järve peale ja kõnniksid, mul oleks tõesti väga hea meel sellele. Ja see oleks üli äge, aga selles mõttes, et ma väga loodan, et kui te valiksite selle asemel seda, et koos Jeesusega vee peal kõndida, siis tehke seda. Ma loodan, et teil võimalus avaneb ja te tunnete selle ära. Ja kui te võtate, siis see vesi, milles loos, mille peal Peetrus kõnnib, see on midagi väga... midagi väga füüsilist justkui, aga samas see on
see on Jumala sõna, kui ta kutsub sind millegi peale kõndima, mille peal me inimlikult ei oska või kardame kõndida. Paadis olles alguses Peetrus või siis siin kui me lugesime, Peetrus on paadis oma jüngritega ja nad näevad Jeesust vee peal kõndimas. Et ka paadis olles ei ole lihtne. Ka paadis olles on tuul, on torm, on eluraskused just kui. Ja kui te istute seal paadis täna, siis ka seal ei ole välistatud probleemid, mured ja kõik selline. Aga väljaspool paati on Jeesus ja ma nii loodan, et kui te eile kutsusite või lubasite Jeesus enda paati, siis Jeesus ei ole Jumal, kes tahaks teiega paadis lihtsalt istuda ja seal chillima jäädagi, et ta kutsub edasi nagu teiega koos ja tal on midagi suuremat teie jaoks. Ja ma olen lapsest saati näinud ühte väga veidralt tunne nagu, juba täiesti lapsest saati. Mul on kaks asja, ma kardan kõrgust ja noh, mitte väga hullult ja ma kardan veel, noh, mul on foobia kinniste ruumideses. Ja siis ma olen üks tunne nagu päris tihti lapsest saati aastas 3-4-5 korda, kus ma olen kuskil kalju küljes. Niimoodi, et noh, üks pikk kalju on ja siis mingi väike tükk on meetrine ja mina istun selle kalju tükki küljes. Vaatan alla, ei ole mitte midagi, vaatan üles, ei ole mitte midagi ja siis ma olengi seal nagu segaduses. Mida sina teeksid sellises kohas? Unenägu. Sa saad aru, et see vist on unenägu, aga pole kindel. Noh, mis sa teed? Ma olen, et kui oled julm, siis hiiakse, et keegi on veetkin. Oh, aga jah. Ma usun, et ma olen seda teinud nüüd aastaseks. Ma olen seda reaalselt, ma usun, et olen mingi 50 korda melus. Et see on selline unenägu, mis on jah, lapsest saati. Aga see unenägu lõppu kunagi enne ära, kui ma kaalutan ennast alla ja hüppan alla, sest midagi muud sa ei saagi seal teha. Ja ma olen kogu mõelnud, mis selle point on või nagu aitab ka juba. Aga ikka nagu see on jätkunud. Aga naljaks, kui ma seda lugu Biiblist lugesin, siis kuidagi... Ma mõtlesin, et ma pole seda une nagu enam näinud juba aastaid. See tuli meelde. Ja see antud lugu siin Biiblis on ka, kus Peetrus lõpuks astub selle usu sammu ja astub Jeesuse poole. Ta teeb selle sammu ja ma arvan, et siis sa ei pea seda sammu rohkem tegema. Ja ka mina olen nagu kristlasena teinud selle sammu mingil hetkel oma elus, kus ma olen lõplikult astunud sinna vee peale. Jah, ma vahepeal just kui lähen sinna paadi peale tagasi ja siis hakkan kahtlema. Aga usaldamine on sinu otsus. Keegi ei tee sinu eest. Jeesus ei tiri sind sinna vee peale. Jeesus ütles, Peetrus ütles isegi siin loos, et käsi mind tulla enda juurde vee peale. Ja ma nii loodan, et ka sina tahaksid täna öelda Jeesusele, et kutsu mind vee peale, sest et tal on väga palju sinu jaoks plaanis ja ma usun, et see võiks juhtuda ja ma ütlen, et sinu otsus on, kas see järgneb Jeesusele. Jeesus ei tiri ja ma usun, et sina pead initsiatiivi näitama ja ma loodan, et sa seda teed, sest et see on parim teekond. Ja ma ütlen kohe ära, et Jeesus ei kutsu sind ühe korra, võib-olla veel kutsub sind pidevalt minema ja pidevalt teda usaldama. Et see ei ole selline ühekordne projekt või selline, see on igapäevane protsess. Et ma räägin enda elust ja enda tervisest näite. Et mul on 10 aastat juba tervisega probleeme, mis vajab väga palju Jumala usaldamist. Ja ma ei tea, mis sinu need hirmud ja asjad on, mis on just kui sümboliseerivad seda vett seal paadist välja vaadates, et on need tervis, on need rahaprobleemid, on need tulevikumõtted, on need hirmud, teadmatus, on need mingid perekonna probleemid, sõltuvused. Võiks nüüd lugema jäädagi ja kui me seal paadist üle serva vaatame, siis me kõik näeme seal midagi.
Ja kui seal on sügav, siis sa kardad veel rohkem sinna vaadata ja rääkimata sellest, et sinna astuda. Aga ja, tulen siis oma loo juurde, kus ma pean igapäevaselt Jumalat usaldama ja minu jaoks ei ole lihtne igapäev kodunt välja tulla. Mul on pooled korrad, kus ma pean kodust välja astuma nii palju Jumalat usaldades. Ja see on igapäevane protsess ja ma tean, et ilma Jumalata ma ei astuks enamus kordade välja, kui ma olen astunud. Oma mõtlemisega ma ei saa usaldada seda, sest oma mõtlemisega ma ei teeks seda. Oma mõtlemisega ma ei seisaks täna kindlasti siin lava peal. Aga kui Jumal midagi ütleb, siis ta ütleb ja nii nagu ka selles loos, siis Jeesus ütles Peetrusele väga lihtsa ühe sõna, tule. Nüüd ütleb nagu sullegi täna, tule. Kas sa oled täna kristlane või ei ole, aga ta kutsub sind täna ja me peame nii palju rohkem usaldama ja mida rohkem me kaugemale läheme, seda rohkem me vajame seda Jumala usaldamist, Jeesuse usaldamist. Jumala ja järgnedes sai riski tegelikult mitte millegagi. Ühiskond ütleb meile, et kes ei riski, see sampust ei joo. Aga ma ütlen, et kes Jumalat ei usalda see. Et Jeesusele järgmine pole risk, vaid see on usaldamine. Isegi kui see tundub riskine, sest et kui sa astud paadist välja vee peale, siis jah, see tundub päris suur risk. Aga see vajab nii palju usaldamist ja see on natuke enamat kui lihtsalt risk. Paadist välja astuses Peetrus ei riskinud ju. Kui te nägite ka sest videost võibolla see natukene selgemalt, siis ta jälgis kogu aeg Jeesus. Ta ei lihtsalt ei riskinud ja ei keskendunud mingi enda tasakaalule või midagi sõikest. Ma ei usu seda. Ta jälgis kogu aeg Jeesus, ta pilk oli kogu aeg Jeesuselt. Ta astus üle paadi ja hoidis kogu aeg pilk kogu Jeesusel. See ei olnud tema oskus või tema mingi õppimine. Ta ei olnud seda harjutanud kindlasti vee peal kõndimis varem. Ja ta lihtsalt jälgis Jeesust ja see ongi selle kogu loo võlu see, et kui me vee peal kõnnime, siis me peame kindlasti hoidma pilku Jeesuse peal, eriti selles esimeses sammus. See vajab nii palju Jumala usaldumist ja see ongi nagu meie samm, et ütle ise täna Jumalale, et kutsu mind ja ma tulen. Aga vee peal kõndimine tähendab usaldamist, aga vee peal jäämine vajab usku. See on täna see teine punkt. Kui te loete, siis vee peal kõndimine tähendab usaldamist, vee peal jäämine vajab usku. Ehk siis, kui sa oled otsustanud, et sa usaldad Jeesust ja lähed vee peale, siis see on väga hea ja nii nagu ka elus mõnikord me tunneme, et me justkui usume, et okei, Jeesus, et ma usun rohkemat ja ma tahan teha need ususamme, aga mingil hetkel me hakkame kahtlema. Aga sellepärast ongi veel tähtsam selle vee peal kõndimisest ja tema usaldamisest on see, et sa sinna vee peale jääd ja hoiad jätkuvalt tema peale oma pilku. Ja see on nii oluline. Aga paljud meist ei astu paadist välja, sest et meid takistab hirm, meid takistavad kõik erinevad mured ja me jätame selle sammu mõnikord tegemata, aga kui te olete täna seal vee peal ja te tunnete, et tahate selle sammu teha ja oletegi kõndimas Jeesuse suunas, siis fookus peab olema sel hetkel väga Jeesuse peal, sest et muidu asja ei toimi. Mõned nädalad tagasi või ütleme siis alustame niimoodi, et märtsi kuus hakkas minu ühe lähedase inimese tervis halvaks minema. Ja see tervis hakkas kogu halvemaks minema. Ma räägin oma emast. Ja ta tervis hakkas halvemaks minema kuude kaupa. Alguses ei olnud seda nii palju väliselt näha, aga
aga siis hakkasid ka välised ilmingud tulema. Siis juunikuus hakkas tal tervis veel halvemaks minema ja lõpuks otsustas ta elukaaslane Davi haiglasse Soomes, Helsingis. Ja kogu aeg oli see aina hullemaks läinud. Ja vaadake, kui me selle vee peal kõnnime, siis siin on kirjas ka, et paat oli juba hulga maad kaldast eemaldunud, heitlemas lainetega, sest tuul oli vastu. Et mõnikord me oleme selle paadiga ka järve keskel ja seal on võib-olla veel suuremad lained ja võivad olla veel suuremad raskused elus. Ja nii ka nagu selles hetkes, kus mina miski olen otsustanud keskenduda Jumalale täna, ma vaatan Jeesusele silma ja ma pinnin tema poole. Ja see paat läheb sügavamale ja raskused võivad ka sügavamaks minna, suuremaks, lained võivad suuremaks minna. Tuul võib seal järve keskel suurem olla. Ja oligi nii, et kogu aeg lähevad mõnikord asjad hullemaks. Ja see oligi lugu, mis läks kogu aeg aina raskemaks, tuul läks tugevamaks. Ja lõpuks mu ema oli haiglas ja ma sain kõne Soomest ja siis mulle öeldi, et mu ema on koomas. Ja ma olin oma selle parima sõbra Joonataniga, olime Ülemiste parkas. Siis ma rääksin telefoniga ja siis jah, see oli huvitav hetk lihtsalt sellepärast, et ma ei murdunud kuidagi. Kui ma oleks varem kuulnud teiste lugusid, et sarnased lugusid, ei tohi kunagi võrrelda lugusid. Ma tean, siin saalis on inimesi, kes on elanud palju hullemaid asju läbi ja me ei tohi võrrelda. Ma räägin oma lugu ja selle hetkel ma ei murdunud, ma ei olnud paanikasse, ma ei hakkanud nutma, kuigi kui ma oleks varem kuulnud sellist lugu, siis ma oleks mõelnud, et vau, et kuidas küll see üks olukorras üldse hakkama saada. Ja see oli kõige nagu algus ja ma ei tea, kuidas ma olen täna selle tagantjärgi vaadas, kuidas nendest päevadest läbi läks nii, et ma ei murdunud. Ma ei jõua see kunagi kohale, sest et ma tean, et ma olen piisavalt nõrk inimene ja ma olen piisavalt inimene, kes võib väga kergelt murduda ja selle hetkel, kui mu ema, ta pandi küll kunstlikuks see koomasse, sest et tal läks tervisaane hullemaks, tal tekisid igast nii-öelda ohtliku tood, mida arstid ei osanud seletada ja kõige hullem oli see, et ta siis diagnoosi ei teadnud arstid. Ta oli Soome parimas haiglas ja kõik olid täiesti nõutud. Arstid vaatasid mulle otsa. Mu pere, kõik nii-öelda naised vaatasid mulle otsa, mu vanaema, mu õde, mu õe, tütred. Ma olen alati selleks peres olnud selleks seda mehe rolli täitnud, sest on niimoodi lihtsalt kuidagi läinud. Kõik vaatasid mulle otsa ja justkui tulidki seal järve keskel ja vaatasid Jeesusele otsa ja siis ikka nagu tundsid neid ained, kuidas sul käivad üle pea. Ja nii raske on sellel hetkel. Ja nii raske on keskenduse nii väga tahad ju vaadata paremale ja tahad vaadata vasakule, tahad keskenduda nendele probleemidele ja küsida, miks, nagu miks ma pean selleks kohas olema. Jumal ei ole kunagi mul öelnud, et su elu läheb lihtsaks. Või läheb nüüd, et homne päev on hirmus lihtne. Aga ma tean seda, et üks kõik, kui suur on torm sinu elust täna, ma tean, et kui sa Jeesust otsustad järgneda, isegi tunned, et sa oled vee peal, nii paljude raskuste peal. Sest vee peal kõndimine vajab juba usku. Aga see, et sa seal püsiksid, sa vajad nii palju seda Jeesuse usaldamist, et pilku tema peal hoides, sa nagu jääksid ka sinna peale. Ma ei tea, mis need on sinu valdkonnad elus, kus sa võiksid täna, tahaksid rohkem Jumalat selle vee peal kõndides usaldada ja tahaksid nagu rohkem uskuda temalt. Meil on paljudel hirmu tuleviku ees, meil on sõltuvusi, meil on, ma juba ütlesin, nii palju asju, et need sõmbale servivad just kui seda sügavust, selle vee sügavust seal. Ja sa vaatad üle paadi serva ja sa näed, et seal on nii palju asju
ja sa justkui tahaksid sinna selle peale kõndida, sest et sa tahad uskuda rohkemat oma elus, aga samas sa kardad. Rääkimata sellest, et aina sügavamaks läheb ja sa lähed paadist kaugemale. Sa tõesti kõnnid Jeesuse poole. Mul on nii raske seda sõnadesse panna ja ma arvan, et siin saalis või siin telgis on veel inimesi, kes võivad need lugusid rääkida, kuidas hiljem ei saagi aru, et kuidas sa läksid nendest olukordadest läbi. Ma vahel või küsime, et ma ka isiklikult ütlen, et ma olin aastaid, ma arvan, et mina ei abielu mitte kunagi, ma ei saa kunagi peret oma tervise tõttu, kui ma ei saa tihti kondult väljagi minna, nagu mis isa sinust saab. Need on need lained, need on need tuuled, mis tulevad. Aga nagu ma keskendun Jeesusele. Kuidas sa majanduslikult hakkama saad? On sul tulevikku? Kas sa saad sellest sõltusest lahti? Siuke laine tuli jälle üle. Nii raske, nii raske. Kiusatused, nii raske. Üksindus. Ma tunnen ennast nii üksikuna. Ja see üksindus süveneb, sest iga päeva tunnen ennast üksindus, siis sa kogu aeg käivad sult lainud läbi ja sul on nii raske usaldada Jeesust, et see võiks kuidagi muutuma hakata. Aga ma usun, et kui sa lähed Jeesusele lähemale ja nagu selle loo puhul ma usun, et meeldib see, et mida ma ei ole varem seda kirjakohta lugedes märganud, kuidas Peetrus astus paadist välja ning kõndis vee peal ja tuli Jeesuse juurde. Ta tuli Jeesuse juurde. Ta ei läinud lihtsalt paar sammu ja kukkus. Ta läks Jeesuse juurde. Ta astus paadist välja, ta hoidis pilku Jeesuse peal. Seal võis olla torm, aga seal oli kindlasti tuul. Seal oli lained. Aga ta keskendus Jeesusele tänu sellele. Ta suutis kõndida edasi. Ma arvan, et meil kõigil on elus olnud hetki, kus me oleme... Ma ikka ei usalda tulevikku nii palju või... Kas ma saan koolis hakkama? Mis selle töökohaga ikkagi saab? Kodus on ikka süksed pinged ja kõik on nagu nii keeruline. Ma arvan, et iga üks võime täna vaatama südamesse. Ma tean, et sa leiad need asjad. Ma olen ühtegi inimest siin, kes ei leiaks need asju, mis sümboliseerivad selleid lained või tuuli seal. Aga ma luban sulle seda, et kui sa otsustad Jeesust järgneda, siis Jeesusele järgneda, siis pilku tema peal hoides, ta ei vea mitte kunagi alt. Ta võib tunduda nii kaugel vahepeal, seal tormi keskel. Aga nagu ma võin omas kogunist öelda ja lubada oma loo põhjal, oma eluloo põhjal kristlasena, et mitte ükski inimlik mõistus ei suuda mulle ära seletada, kuidas ma selliste elutormide keskel, nagu ma olen oma tervisedet olnud sadu kordi, ma ei liialda see kord, ma loodan. Ja ka eluraskuste tõttu. Et kes teab siis mu ema loo põhjal, mis siin nüüd vahepeal oli. Oli veel seal ajal toimusid veel igasuguseid väiksemaid laineid. Ta oli veel asju, mu bioloogiline vanaisa suri ära, mu ema, kes oli koomas, tema bioloogiline isa suri samal hetkel ära. Ja toimus veel igast raskusi. Täna mu ema on muidugi juba jalul ja see on Jumala ime. Ja see on ainult põhjus sellest, et... Arstid ei oska endiselt öelda, kuidas ta paremaks läks, et ta tervis oli kogu aeg allapoole läinud ja oligi. Ja järgmine samm oleks loogiline on see, et mu ema oleks ära surnud ja ma olin selleks valmis sel hetkel. Sest et see protsess oli täpselt nii, arstid olid täiesti nõutud, kui see Soome parimad arstid, kirurgid seisavad ja ütlevad, nad ei tea. Me ei oska talle ravi anda, me lihtsalt loodame, et ärkab, sest nad üritsid teda äratada ja ta ei ärganud. Ja ma tean seda, et üle Eesti, üle maailma inimesed palvetasid koguduste kaupa. Ma olen hiljem kõndinud Eesti peal ringi, kus inimesed tulid vastu, et ma tutustan, ma olen Valtrik. Aga me kogudusega palvetasime su ema pärast. Nagu väga. Ja siis lähed inimese pulma ja võib-olla nägid inimest esimest korda seal pulmas, kes siis pruut oli. Ja ma lihtsalt kallistan, soovin õnne ja see tuli inime, kelle on elu kõige tähtsam päev.
kujutage ette nagu naised, et te olete selles pulmakleidis ja te olete seda elu tähtsam päev ja te olete nii õhinele kõik. Ja ta vaatab mulle otsa ja helistab. Ma olen su ema pärast kõik päevad palvetanud. Nagu ma näen seda siin esimest korda täna. Nagu. Ja ma tean, et see palve on see, miks mu ema täna kõnnib. Ja see on Jumal. Seal ei ole vastuseid. Seda võivad ka need arstid kinnitada, sest et ta ei saanud ravi. Ja ta endiselt ei saa ravi, sest et nad ei tea, mis tal juhtus. Ja me endiselt hoiame pilku Jeesusel, sest et me ei tea endiselt, milles probleem oli. Me ei oska seda ennetada ka. Ja mu ema on ka kristlane eelmisest aastast ja ma tean, et tema süda on nii palju muudetud ja lihtsalt see, et ta hoiab oma pilku Jeesuse peal. Võibolla tulebki homme torm, võibolla tulebki üle homme torm, aga me hoiame oma pilku Jeesusel. Kui ma keskenduksin endale lainetele, siis oleks päris raske. Aga teadmine sellest kõigest halvast, mis sinu ümber toimub, need ühiskonna väärtused, et sa pead olema nii ilus või sul peab nii palju raha olema või sa pead abieluks olema nii palju valmis või sa pead olema nii tugev kristlan, sa pead piivilt lugema nii palju. Muidu sa... Et need rasked asjad, mis sind nagu tõukavad kõrvalt, viskub ikkali ja võtavad su tähelepanu. Teadmine kõigest halvast ehk sellest tuulest ja lainetest ei tähenda, et sa pead nendel keskenduma. Me kõnnime Jeesuse poole, me vaatame talle silma. Me näeme, et meil on eluraskused, hirmud, üksindus, tuul, need lained. Aga me hoiame pilku seal. Teadmine, et nad on su ümber. Meil kõigil on elus raskuse torme. Aga me ei pea nendele keskenduma. Keskenduge Jeesusele. Ma luban seda, et see kannab. See on ainuke asi, mis kannab. Mitte ükski inimlik mõistus, mitte ükski religioon ei ütle sellised asju. See tuleb ainult Jeesus. Miks Jeesus on tõde? Tema on isiklik suhe meiega. Ta tahab seda. Hoia pilku Jeesusel ja sa ei pea keskenduma nendel raskustele, hirmudele tuleviku ees. Aga see loo teine pool on selline, kus aga tuult nähes lõi Peetrus siis kartma ja hüüdis uppuma hakata sissand päästa mind. Jeesus sirjutus kohe oma käeharastamas kinni ning ütles talle, sa nõdra usulani, miks sa kahtlesid? Ja kui nad paati astusid, rauges tuul. Uppumine ei tähenda, et sa oled uppunud. Siin on kolmas punkt tänas ja me vahel tunneme, et kui me hakkame uppuma, siis nüüd on kõik. Et nüüd ongi kõik. Aga uppumine ei tähenda, et sa oled uppunud. Ja mulle õudselt meeldib ja paljudele meeldib. Johannese 3:16 piiblist, sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta oma ainusündinud poja on annud, et üks, kes temasse usub, ei hukuks, vaid et tal oleks igavene elu. Ja see ongi see, et sa vajad usku selleks, et järgneda, sa vajad usku selleks, et astuda paadist välja. See on sinu samm. See on sinu samm. Aga selleks, et edasiselt minna, sa vajad ka usaldamist. Sellega saudu saab kasvada usk. Et ükski, kes temast usub, ei hukuks, vaid tal oleks igavene elu. Kui sa oled Jeesusse hakkanud uskuma, siis siin on kirjutatud, et ei hukuks, aga sa ei uppu ka. Sa kõnnid seal vee peal. Kui sa oled tõesti otsustanud, ma usun täna Jeesust ja sa kõnnid tema poole, siis sa ei uppu. Sa võid tunduda vahepeal elus, et sa hakkad uppuma ja võibolla... Me ei leia sest teiget konkreetselt vastust, aga minul on ka olnud hetk, kus ma tunnen, et ma hakkan uppuma ja ma küsingi nagu appi. Issand, päästa mind. Ei vahepeal tunduki, mis iganes asjadega võitate üksindusega. Te olete nii kuskil põhjas, kas teil on olnud depressioon, teil on olnud mingid elumured, te vaatate tulevikku. Kas mina kunagi abielun? Kas ma saan seda sõltuvast lahti? Kas mind ootab ka tulevik, millest ma unistan? Meil on nii palju unistusi kõigil. Thomas Edison, kindlasti paljud teavad, aga mulle see lugu nii väga meeldib. Ta on tuntud sellepärast, et ta leiutas see lambi pirni, aga nagu paljudele rohkem meeldib ta sellepärast, et ta lihtsalt
9999 korda läks ja kõndis vee peal, kukkus vette. Läks uuesti vee peale, kõndis. Ühesõnaga ta failis nagu nii-öelda 9990 korda enne, kui ta selle lambipirni valmis tegi. Eks siis tüüpil oli sihikindlus. Et kui sa uppuma hakkad, siis ei tähenda, et sa uppunud. Et ta ei läinud, et tegi üritus seda lambipirni teha ja siis ei tulnud välja. Lasta siis olla. Istuks täna siin pimedes kõik. Selles mõttes sihikindlus on oluline ja see, et kui sa tunned, et sa justkui ei saanud hakkama, see ei tähenda, et sa nagu, et on kõik. Tegi 10,000 korda enne, kui ta sai selle lambipirni valmis. Jumal oleks võinud selle loo kaudu palju rohkemat öelda. Ma teiega mõtlesin, et ma käin ringi siin lava peal, aga... Paperid on nüüd head asjad. Jumal tahab midagi rohkemat selle loo kaudu öelda. Ta oleks võinud nii palju ägeda loo ka teha, et kuidas ilmus sinna tondina siis alguses jüngrite jaoks vee peale ja siis oleks võinud selle piiblist niimoodi lugeda ja siis Jeesus kutsus jüngrid vee peale tantsima ja tantsisid seal täiega äge kõik. Oleks äge lugu, minus küll oleks. Aga ma arvan, et Jumal tahab selle loo kaudu natuke rohkemat öelda. Tahab seda öelda, et vaatamata sellega, kas sa oled kristlane või mitte kristlane, et ta kutsub sind, ta tahab sind vee peale, ta tahab, et sa teda usaldaksid. Ja kui te hashtag vaatate täna ka, see on usk usaldada, need kaks märksõna, mis on nii olulised selle loo keskmel. Ja ma ei tea, kumb tuleb enne, kas usk usaldamine, aga selles mõlemat oleks vaja, et teha need sammud ja kõndida Jeesuse poole. Ja lõpetuseks. Usaldamisest võib tekkida usk, neljas punkt. Usust võib tekkida usaldamine. Kui sa täna usaldad seda, et Jeesuga tõesti saab seal elutormi keskel kõige paremini hakkama saada, üldse kõige paremini. Ja täna ei ole mitte kristlane, näiteks sa mõtled, et okei, ma usaldan, et tema tõesti võib seal tormi keskel olla nii selgesti nähtav, siis selle kaudu sul võib tekkida suhe Jumalaga, nii nagu iga inimesega sul saalis ka, sul on nii tähtis, kui sul on sõber, sa vajad sõpruseks, sa vaja usaldamist. Usaldamine on nii oluline asi ja kui seda ei ole, siis suhe ei saa väga palju hästi toimida. Ja ma palun, et ma juba loodan, et te võiksite Jumalat hakata usaldama ja selle kaudu võib tekkida ka suurem usk. Ja kui sa täna Jumalasse usud, siis mida kaugemale sa vee peal lähed, veel sügavamale ja sa usud veel rohkemat, veel kaugemale ja veel lähemale talle, siis seda suuremaks saab kasvada usaldamine tema vastu. Kui sa usud temalt veel rohkemat, siis see on võimalik. See lugu ei pea olema copy-paste sinu ellu, aga ma loodan, et Jumal saab täna kõnetada sind selle loo kaudu ja ma ütlen, et see lugu lõpeb niimoodi, et paadis olijad aga kummardasid teda ja ütlesid, tõesti sina oled Jumala poeg. Ja ma nii väga loodan, et siin saalis on telgis on inimesi, kes on seda öelnud, et Jeesus on Jumala poeg. Ja võib-olla sina ei ole seda täna veel öelnud. Aga teiega tahaks, et ükskõik, mis tingimused elust tulevad, et sa ei peaks olema seal lante ja seal veega keskel üksinda. Inimesed ei vea lõpuni välja. Inimesed ei vea lõpuni välja. Sinu enda tugevus ei vea lõpuni välja. Ja see ongi usk. See ongi usk. Ja ma ei tea, mis võiksid olla. Ma väga loodan, et sa täna vaatad oma südamesse. Ja kui sa oled seal paadis. Ja siis Jeesus on seal järve keskel ja ta ütleb sulle tule. Nii
palun täna ka, et Jumal puudutaks sinu südamet ja sa tahaksid südames olla seal järve keskel koos Jeesusega. See on parim otsus, mis sa saad teha. Ma palun ülistusbändi lava peale. Nad hakkavad mõne hetke pärast ühte laulu laulma, mis on lihtsalt minu üks lemmik laule esiteks. Ja mõnikord me olemegi elus kohas, kus me tunneme, et elus on raske, meil on vähe usku, torm on suur. Me oleme seal paadis, aga nii väga loodan, et sa võiksid uskuda täna kas rohkem või hakata uskuma sellesse, et sa võiksid sinna minna paadist välja, teha see samm. Astu sealt paadist täna välja ja ära tee seda lihtsalt ühte sammu, vaid jäägi sinna kõndima. Hoia pilku Jeesusel ja kõnni tema suunas. Ja hoia vaatamata nendele lainetele, ja tuulele pilku Jeesuse peal. Ja Jeesus kutsub sind. Ja ma ütlen, et sa täna seda laulu kuuldes ja lauldes paned silmad kinni, kui me võimegi tõusta tegelikult. Et kui te seda laulu kuulate, paned silmad kinni ja ütlete Jumalale, et kutsu. Ja kutsu mind sügavamale. Ja isegi kui need eluraskused su ellu tulevad või on täna, vaatama südamesse, siis kus Jeesusega su pilk on laintes kõrgemal. Nii palju ma võin sulle lubada.